Kani gade ke Pati CTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasngi. Henin kasngi ka arpau terik urisau. Kawai ka bas kamai jong sarkar ni ka bas JNNURM. Kalau lettera yaki santri ki kali ke baya hasurok hadian ba ubrek jong ni ka bas syam na trekam shu. Kani ka jingja kalaja ha kasurok ba ha mau blai shilong. Bat ya kani ka bas lanya dau krau borlang pengrom arpau senam kerta. Kat kom ke jingithu ki telong kubor la ong bah nen kasngi wat lai ki nong pet nong khmi ne ki makhanek ya ki bas JNNURM ki lamaham yu krau bor pengrop bakani ka bas ke badan yu number ML01 nriu pra sansan kadan jingthot bat kampat long ban pha kamai hanrei nongnya jong kani ka kali syam nas ngap satya bar ulasai jubor bet ya kani ka bas shasurok batang hadin berada pen em ya ka engine ubrek jong kani ka bas syam na trikam satya bar kani ka bas kala lettera ya ki santali ki kali red ki baya hakathain moblei Hagani ke jingja wat lasan tali ki kaliret kila jular. Henry unungnya jangkau ke taksi ke badan yu number ML05K iway pra aran riu. Yau baltep kerteng kum Erik Harkungor arpulais nem kerta. Ulak hamun saujur yau balapun kena marmar syaka hospital ke badan marjan nakani ke jaka ke belja. Kata hasupa ke hospital Shillong. Yau unungnya jangkau ke bos ukrau borlang pengrop ki pulet kila kemno halor ke jingle thormor kakamnya kali wat hadin bala pentep yu baka kali kadot jingthon bat kani kala ban boru ya ke jing em jangi babon ha ke jingma posting ai mun sa te kidon armo lengur bagi bas mun sa mun malai tembalong taiwi ribar city lam saujur kan marwi bam saujur haka banikong te kalong kumni ha porba nganga ya nakmat ni te jong ngidon nakmat ni te bos te nga similin pepet ni sa gelas kum tu tengah pet kum sa gelas ng iti bos ni long ikam penherstet kendet kan mo tengah lek ngayak nak kenriang kan ngom nga trai i kerki te bin simpas nga kan te hamar kum tahi ngala ais kenriang te wan be yo tenra be ngana din nak din jong apa sa tenra apa kita kiwi kali kan kebadan sa kenriang jong santli kali lightly ki taksi lokal taksi kawai ka turis ka private jong apa